Xiaoyu büyük zorluklarla vahşi bir tavuk yakalamayı başardı. Ancak fazla güç uyguladığı için ayağa kaydı ve derin bir uçuruma düştü. Artık öleceğini düşündü. Fakat bir sonraki anda aniden 60 yıl sonrasının modern dünyasına ulaştı. Yakındaki dükkanda asılı domuz eti ve üst üste dizilmiş beyaz unlu buharda pişmiş ekmekleri görünce Xiaoyu kendini cennete gelmiş gibi hissetti. Tam o sırada güzel bir kadın onun elindeki vahşi tavuğu fark etti. Kadın sevinçle yanına gelip karşıdaki çiftlik evinin sahibi olduğunu ve böyle bir vahşi tavuğa ihtiyacı olduğunu söyledi. Bunun için ona 200 yuan verecekti. Xiaoyu hayatında hiç bu kadar para görmemişti. Hemen anlaşmayı kabul etti. Daha sonra bu dünyanın para biriminin de farklı olduğunu öğrendi. Kadın onun haline bakınca dağlardan gelen fakir bir çocuk olduğunu anladı. Acıyarak ona bir torba etli buharda pişmiş ekmek satın aldı ve ileride dağlardan herhangi bir şey bulursa bunları kendisine getirmesini söyledi. Xiaoyu hemen ekmeklerden birini alıp yemeye başladı. Hayatında hiç bu kadar lezzetli beyaz unlu ve etli bir ekmek yememişti. Ancak bir tane yedikten sonra durdu. Evde aç bir şekilde onu bekleyen annesini ve küçük kız kardeşini hatırladı. Geri kalan ekmekleri kıyafetlerinin içine koydu ve kadına kış boyunca uzun süre saklanabilecek tahılları nerede bulabileceğini sordu. Kadın karşıdaki küçük dükkanı göstererek hazır eriştelerin iyi olacağını söyledi. Bunları yapmak kolaydı ve aynı zamanda ucuzdu. Xiaoyu kadına teşekkür edip dükkana gitti. Dükkan sahibi onun yırtık ve eski kıyafetlerini görünce kıtlık yüzünden köyünü terk etmiş bir çocuk olduğunu düşündü. Xiaoyu parasını çıkarıp erişte istediğinde dükkan sahibi ünlü dana etli aromaya sahip 3 büyük kutu erişte çıkarıp bir çuvala koydu. Kalan parasıyla jambon sosisleri ve haşlanmış yumurtalar da verdi. Ayrıca birkaç lollipop hediye etti. Xiaoyu çuvalı alıp sokağa çıktı. Tam o sırada geri nasıl döneceğini bilmediğini hatırladı. Bir sonraki anda ayağının kaydığı aynı dağın üzerine geri döndü. Sadece zihninden düşünerek iki dünya arasında gidip gelebildiğini anladı. Xiaoyu çok sevindi ve artık annesiyle kız kardeşinin bir daha asla aç kalmayacağını düşündü. Hemen eve gidip hala sıcak olan ekmekleri kıyafetlerinden çıkararak annesine verdi. Annesi şaşkına döndü. Bunlar o dönemde toprak ağalarının evlerinde bile sadece bayramlarda yenilen kaliteli beyaz unlu ekmeklerdi. Xiaoyu annesine ve kız kardeşine birer tane ekmek verdi. Birkaç aydır et yememiş olan ikisi içindeki eti yer yemez mutluluktan gözyaşlarına boğuldu. Xiaoyu birkaç ekmeğin önemli bir şey olmadığını ve daha fazla yiyecek getirdiğini söyledi. Anne ve kız yerde duran erişteleri ve jambon sosislerini görünce yine şaşkına döndüler. Xiaoyu erişte paketini açıp sadece kaynatılarak yenilebileceğini anlattı. Suyu ısıtıp içine baharat, jambon ve haşlanmış yumurtaları koydu. Güzel koku yayılır yayılmaz küçük kız kardeşi bunun kokusunun köy muhtarının evinde yapılan kemik çorbasından bile daha güzel olduğunu söyledi. Ardından tüm aile karınlarını doyurana kadar yemek yedi ve kaseleri bile tertemiz yaptılar. Ancak eriştelerin kokusu köyün zorbası Hungsan'a kadar ulaştı. Hemen kapıyı çalmaya geldi. Xiaoyu elinde baltayla dışarı çıktı. Hungsan tüm köyün ağaç kabukları yiyerek hayatta kalmaya çalıştığını, buna karşılık onun evinde et piştiğini söyleyerek tehdit etti. Eğer kendisine bir kase et ve 10 kilo tahıl vermezse bunu tüm köye anlatacağını söyledi. Xiaoyu onun tehdidini umursamadı ve baltasını çıkararak onu korkutup kaçırdı. Daha sonra annesine ve kız kardeşine evde tahıl bulunduğunu kimsenin öğrenmemesi gerektiğini anlattı. Köydeki insanlar ne kadar zor durumda olsalar da onların da aynı şekilde zor durumda görünmeleri gerektiğini ve kendisi evde olmadığında hiçbir yabancıya kapıyı açmamalarını söyledi. Annesi ve kız kardeşi onun sözlerini akıllarında tuttular. Gece Xiaoyu harap olmuş evlerine bakarak daha fazla avlanması gerektiğine karar verdi. Daha fazla para kazanmalı, yeni bir ev yapmalı ve annesinin akciğer hastalığını tedavi ettirmeliydi. Ertesi sabah kız kardeşine annesine göz kulak olmasını söyledi ve yayını ve oklarını alarak karlı dağlara doğru yola çıktı. Arkadaki dağa ulaştığında kurduğu tuzakları kontrol etti. Ancak hiçbir şey yakalanmamıştı. Önceki sefer vahşi tavuğu yakalamasının sadece şans olduğunu düşündü. Bir parça jambon yedi ve dağın daha derinlerine doğru ilerlemeye başladı. Tam o sırada arkasındaki bir mağara dikkatini çekti. Mağaranın girişinde yerde çok büyük bir hayvana ait ayak izleri vardı. Bir sonraki bölümü görmek için videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara mutlaka bölüm 2 yazın.